Hey, listen! E adesso vediamo di aprirlo Ok, sono riuscita ad aprirlo un pochino E vediamo, comincio a tirare fuori le cose Oh mio Dio, ma è Pua! Oddio! Questo lo adoro! È il maialino di Oceania Ed è bellissimo È lo smitzum di Pua E lo volevo troppissimo Beh, lo volevo troppo Ed è bellissimo Guardate quanto è carino Con il nasino, le macchialine Oddio, lo adoro Che bello Poi, vediamo È tutto molto Compattato Non so come ha fatto Velvet Oddio, che bello Oddio, che bello Un bracciale delle principesse Ecco, ci sono Tutte le principesse Che bello Adesso vedo di accendere la luce Magari si vede meglio Ecco, sono praticamente Il più bracciali con Bell, Aurora, Ariel E accendeventola, Biancaneve e Rapunzel E poi ho ricevuto E poi ho ricevuto Questo Dirt Dream Con Ariel Bellissimo Che bello Poi Non è facile Tiro fuori Tiro fuori questa cosa Che sembra bello Soprere Tiro fuori Quest'altra cosa Oddio Non è facile Aiuto Ok Non ce la faccio Non è facile Aiuto Quasi quasi Lo apro Ok Adesso vediamo Oh Oh ma che carino È un cappellino È un cappellino Di pets Con Cattle Addict Ma che carino Che carino È troppo denerino Mi piacciono tanti i colori Sono lille azzurro E le adoro Che bello Tesoro Ma è bellissimo I love you so much That's so beautiful Oh my god I really like the movie Actually Ora È troppo carino Ora Oh qui c'è proprio un sacchetto Pieno di cose Oh mio dio Questo sacchetto Pensa come Come me praticamente Poi lo apro Perché è bellissimo Perché non so cosa ci sia dentro Oddio che carini I stampini dei troll Oddio Che belli Che belli Allora Poi Oh I shopkins Oddio Che carino I stickers Puffy I stickers Degli shopkins Lei sa che adoro I shopkins Oh mio dio Che cosa carino Oh mio dio Altri shopkins Tesoro Oh mio dio Quante cose I love you so much Honey Allora Queste Oddio che bella Questo è un quadernino Per segnare le cose Che carino Tipo un notes Che carino Cute memo Poi Questo È un frame di Dory Che ci metterà una foto Carissimo Quasi quasi se vado all'acquario Ci metto una foto Che stiamo all'acquario È carinissima È olografica Oddio Che carina È veramente bella Poi Oddio ma quanta roba Mi hai dato Oh mio dio Veramente Le carte di bella Sara Oh mio dio Amore Oh mio dio Oh mio dio Grazie Queste mom Le scarto Io le adoro Oh mio dio Che carino Best friends Che carino Che carino Dopo lo lego Questo È carinissimo C'è qualcosa Di pelosissimo Cos'è Oh mio dio Oh mio dio Ma è un coniglietto Oh che carino Ma è una borsetta Coniglietto È stupenda Ma è una borsetta Carinissima Ma quanta roba Mi hai dato Grazie È carinissima Che carina È del Drawstring pouch Soft adjusting pouch Banni Ma che carino Carino E qui ci metto Le mie cosine Che bello Allora Vediamo Perché è tantissima roba Ok Ora Ho aperto tutto Posso Riassumere Questo Bua che bellissimo Bastava questo Le carte di bella Sara Che poi le apro Questo Quaternino Dello Kitty La Frame di Dory Questo E gli stickers Questo I bracciadetti Dei principessi Il cappellino Di pezzo Cioè È bellino Oh my god I love This is too much Oh my god Everything is so cute I love you I love you Ora apriamo Questa Che Oh mio dio Oh mio dio Ok Oh mio dio Oh mio dio Ok Sto sclerando Oh mio dio Che bello È il È il Bianconiglio È il Bianconiglio Boppino Io la metto Finalmente L'angelo L'angelo Cioè io Proprio solo Mi sbanni Di questo tipo Ma questo È carissimo È l'amore È enorme È bellissimo Oh mio dio Che carino Oh Lorsetto Nel cuore Che amore Oh che carino Che poi la bustina È carinissima La posso Rutilizzare Assolutamente Oh mio dio Oh mio dio Bambi Oh mio dio Scusate lo sclero Ma oh mio dio Veramente Oh mio dio Veramente Bambi Oh mio dio Oh mio dio Che carino Che che è invece Oddio Quello di Dragon Trainer Era Il gronchio Mi pare Si chiama Dragon Trainer Oh mio dio Che bello Oh che carina Questa È per le matite Da metter su Le matite Che carina Poi che c'è Oh mio dio Oh mio dio Che carina Questa Questa Dovrebbe essere Tipo La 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 Lupsi Che carina La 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 Lupsi Sembro io La mia versione La La Lupsi Poi Oh che carino Questo Sempre per Per sulla matita Sai che non so Che cartone È Sinceramente Se voi lo sapete Ditemelo Perché non lo so Ma chiedo pure A Velvet Poi Vediamo Oh mio dio Questo è il Cloud Jumper E io lo adoro Il Cloud Jumper Che carino Ma questi hanno Sembra che hanno Una base Tipo Quella di Skylanders Non so Se hanno Una Li posso usare In qualche modo Mio dio Ma che bello Che è Io lo adoro Il Cloud Jumper Veramente Che carino Quanta roba Allora Poi Qui c'è un Cupcake Facciamo così Vediamo Qui c'è un Cupcake Oh che carino Questo È un Cagnolino Poi c'è Questo Vediamo Che cos'è Non capisco Oh che carino Questo è un Pesciolino Una scimmietta Che carino Oddio il burro Degli Shopkins Che carino Oh mio dio Io lo adoro Il burro Degli Shopkins Poi C'è un Cappellino Poi C'è Oh che carino È un Gecko Che amore Sono tutti così piccoli e carini Questa è tipo una parrucca Una corona Un cappellino Che belli Tutte cosine piccoli e carini Questo è un gerbiattino Che amore Questo è tipo un castorino Dovrebbe essere No È un Grigetino Dovrebbe essere Che carino Tutto carinissimo Poi è Oh questo è un altro Shopkins Con i mirtilli È i mirtilli Poi qui c'è un altro gerbiattino Che carino Qui c'è un'altra bambolina E qui c'è un cagnolino Che carini Grazie È tutto bellissimo Che bello Ok qui è Ok ce l'abbiamo fatta Oh mio dio Cioè questi due zoom sono bellissimi Io li adoro Sono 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 bellissimi Veramente Adesso ho aperto le buste E non ho guardato Guarda solo la prima E adesso vediamo Che cosa ho trovato nelle buste Mi ero scordata di aprirle Questo Vabbè Pepper Che bello Rosebriar Che bello Questo col draghetto C'è anche il codice Poi ce lo metto Nikiko Questo è un drago Sembra un drago giapponese Oh questo Lo fa di nenni Nell'ambra E poi ho preso Oddio Honu Che carino Questa è olografica Se riesco a metterla Che carino Questo è un È un È un cavallo Appunto marino Che bello Poi qua ci sono Gli adesivi Che carini E poi ci sono anche Il tatuaggio Peccato Che bello Poi Questa è la La checklist Poi Nightingale Che bello Questa ha delle ali Molto particolari Molto bello Poi c'è Memory Oddio Che bello Questo è stupendo C'è un albero pieno Con tutti questi Foglietti Che ricordano appunto Dei diari Delle memorie È veramente bello Valkyrie Che carino Questo Dorato Poi c'è Charm bracelet Poi c'è Peregrin Che invece Trasporta una carrozza Ed è veramente Stupendo E poi ci sono Gli adesivi E i tatuaggi Sempre Che belli Questi me li tengo Per quest'estate Mi faccio il tatuaggio Così Con quelli ad acqua Che belli Che dire Un sacco di roba Stupenda Thank you so much Love I love you so much Really You didn't have to Oh my god I love everything Everything is so adorable Spero che questo video Vi sia piaciuto Ringrazio ancora La mia amica Velvet Adoro tutto E mettete mi piace Iscrivetevi al mio canale E ci vediamo al prossimo video Ciao ciao